naningan materi margori dinding yang dibuat dari jadi somari sangat mahita tu teori teknis di lapangan buaro teknis di lapangan nomor gori dinding somari tinasaham ma tu amal udah riba ukuran senaba riba jadi boleh teman kita umat kepaparan kita sudah si provinsi Banten. Nah, ini mengatakan kita masih ada secara teori, nah yang sama pikiran kita masih ada secara praktek mana simulasi ya teh. Jadi di Seoul, nah di siapapun bidang adat buku panduan kita. Jadi buku panduan kita sudah berpegangan kita di nama masyarakat kita untuk simulasi. Dang dohon nanyon nang sempurna daun alai on maju sebagai panduan dihita pengangat kita dihita nomor siajar di mana berjulu nomor dua di tiki simulasi perlu do penekanan intonasi ate kalimat dihita jadi tujuannya asa persis dohita songon nama katai di ulang adat kita dipikir nama kori dinding jadi kalau kalimatnya pengwa tersusun di son asa dinggam mahita anon simulasina asa dia tutu boy hita sahu nak gabe pelaku adat manang panuturi dia ke ulang adat teh jadi pertikonan pinasahama alanunga tapi nak kening bisa tagabe nama ulahon akka bulan-bulan adat di bidang komunikasi nah di tiki simulasi dan pe tamu lama pertikinan pinasahama kerjulu parana di hamu tulang doh sudi tai hamu na pasang api hami oleh perjuru itu hani ala ipas hamu dapat hami di bawah semuna nama rapang nama jualun ipas nang hami naro mendapat tukang maulate pasat hami tu hamu takas do hilala hami holong mu majak pun hami di bolong di bagas munau ra ngunga takas di bege hamu marga nami sian beremu Ephraim silalahi raja Parmahan oppe boy hita pajupang jala marhitadan maulate ma di badomu holong tidak alani raja nami ro kami tu bagas munau naing paboton alu ni anak nami beremu warna Ephraim silalahi raja Parmahan di babua ibarat tu kami nunga masdadan hata nasida dohot main nami warna Esra nabi tu buru ni raja Isyan bagason mardomu tu si raja nami rohami manakasi manang toho do nasida marsyaholongan jalan lain marsakap mardongan saribe ima sakap nauli deng dongan ni naringgan haroronami tuadokanmu raja nami asa adong hata situkon nami lau patupa tu ari namangihut botima raja nami mauleate ma di buah munai amang buruk molohami ope kubotohami naung ngasih jalon hata nasida lemon hamu majolo tiki kami asa utak kasih hami baru nami manang natohodo nasida naung masih jalon hata di hamu baru nami sukun hamu majolo anggimu si Esra baru nabi tubulu tohodo di jalo duduk ibana hata sian Ephraim si lalahi raja Parmahan jala marsakap nasida naung mardonga saripe nauli raja kami di penakas kami mau lihat raja kami nunga di sukun kami angginami si Esra nunga masih mau jual hata nasida mau lihat ma dihamu boru nami
ngatakas disukun hamu anggimuna ala marsi hakolongan jala marsi pauduhan hata nasida ima tutu sila senrohana molodung ro sirok kapnikun di nianakon songonima amang buruh ngatakas adu ni bere nami si Epram silalahi Raja Parmahan Tuhamu nau masih hawolongan jala marsi pauduan hata nasida ala sakap nau ido sakap minasida hami pe menulubi mah patikianon wasat hami matuhamu amang buru butima oleh ate malakuk usu pasat kami bunga uli rohamu majal kami marhori-hori dingli molo siat pangiduan nami tuhamu raja nami didikon ma hadanon nami pangiduan nami tuhamu buha raja nami partikianon pasat kami matu rajai butima oleh ate nauli amang buru atau kamu mah Mulia tema raja nami songonon manian pangiduan nami tu rajai molo siap pangiduan nami asa hami ma dapat bulak amak ududan ni rajai ulaun taruan jual ma nanaing parumen nami jala ulaun sadari namangihut misalnya raja nami sinamut si pasatun nami tuhamu godangna 40 juta rupiah sui ini apang naopat doruan pandayun do takas do pasatun nami pajudina lom mana namar miak ma raja nami songoni ma song konsep nami tuhamu tulang nami mau lihat yang memang buruh adoran so hugawiu kami asa mangalap hata dot sangat kami namar hahamarangi terlumubi dia sutut nami ba upasat ma tua masutun nami Mulia tema yang dinami dos maruhatta tagabi kong mapangiduan memang beruknai raja lagi raja Parmahan nauli gabe jala horas songonima dihamu amang burunami rajai silai sabungan Raja Parmahan nunga sada hatanami menulupi pengiduan munai hugabe hukami mai bilang-bilang ni sinamot naung tinare sumuna gabi mah jala horas atik boha adong pengiduanmu amang baru nataluk boy si pasaton nami pasahaton nami ma partikianon tuhamu amang baru mulai tema raja nami takas doi pangiduan nami tuhamu ula-ula nami asa sude mahami nian asatan ni tangiang dohot pasu-pasu marite ulos herbang songonima raja nami songonima dihita namar hahamarangi nunga takas tabigi pengiduan memang berukta ba terlumubi dihamu hasuton nami pasatami ma tuhamu dos maruhatta tagabi kong mapangiduan memang berukta raja sudah lagi Raja Parmahan mau lihat ma dihamu bonani hasuton nami gabi ma jala horas songonima dihamu amang borunami rajai raja silai Parmahan nunga sada hatanami manulupi pengiduan munai hugabi kami mai bilang-bilang ni sinamot naung tinare semuna hati tungadong pangiduan muna sian hami
Ula-ula muna. Nabuhi si pasaton nami. Nataluk nabuhi si pasaton nami. Pasaton nami do. Butima amang baru. Mulai tema raja nami, takas doi Panginoon nami, tu hamu ula-ula nami, asa sudi mahami niyan, asatan ni tangiang dot pasu-pasu, marhite ulos herbang, songonima raja nami. Naulima amang baru. Pos marohamu sudi do hamu kasahatan ni tangiang dot pasu-pasu nami alai molotumpe sapubitu bulung nabuhi pasat hami tu hamu amang buru ulima rohamu songon alini ulus herbang ima ulus tinanus sadari pasatan nami tu hamu butima amang buru. Mulai tema raja nami, juga kami mai. Songonima amang buru alhamudo pulahanamak pertikianon puasa hami ma tuhamu. Mulai tema raja nami, mulu konsep sian hami, mulu martukul di gereja HB Tangerang Kota. Hari Sabtu Mei, tanggal 20 bulan Maret tahun 2022 jam 10. Nah mangihu usia raja nami, mulu masih buai sarapat berita. Ima di halaman ni HBP Tangerang Kota dan mulai marah jam 2. Mulu pamas-masuan raja nami tonggo di gereja HBP Tangerang Kota hari Sabtu tanggal 7 September 2022 jam siang. Mulu ulang nucuk isiap kami do di gedung Always hari Sabtu tanggal 7 September 2022 dan mulai marah jam 11 pulang. Mula bulaknya halaman nami bulaknya 400 halak. Nabui pasat kami tuhamu rajai 200 halak manang 100 undangan. Ima Panginoon nami raja nami mulu arong nahurang lobi boydo paningganutta butima raja nami mauliate. Pula halaman nami raja nami 1000 halak. Nabui pasat kami tu rajai 200 jangan manang 400 halak. Ima Panginoon nami raja nami mulu arong nahurang lobi paningganutta butima raja nami mauliate. Nauli amang buru sedih hari mahamu ro nalao patuat. Mauliate ma raja nami mulian non robe bobo nami tu rajai mauliate. Horas mak jalagali.